Dzisiaj będzie widz o kurzeniu. Przyszedł kolega do kolegi i padł, pójdź, zakurzymy się na balkonie. A ty, to wiesz co, ja strasznie nie lubię kurzyć na balkonie. Po jakim, co sam, mieszkanie chcesz zasprodzać? Nie, ale wiesz, potem ta kipka trzeba wyciepnąć, no i tak jak wyciepna, to na dół, to tam śleci na ta mierzwa, się zapoli. Co ty głupi godosz, jako mierzwa, gdy 3 dni loło, tam je mokro. No to nie, no to wyciepna, wiesz, wleci do kanału, tam je gaz, się zapoli. Kaj tam boż kanał? No to wiesz, tam je też wyłącznik, taką ruła od gazu, wleci tam, będzie nieszczelne, się zapoli, ten całki blok pójdzie do luftu. No ale to coś to obchodzi, to jest sąsiedni blok, a nie twój. No ale widzisz, tam ta Kowalska, ona tam bez przerwy w tym oknie siedzi i ona zarostki będzie wiedzieć, w to ta kipka ciepną i ona nam je doniesie. No i co? No wiesz, doniesie, dadzą mnie do aresztu, będzie sąd, gazety o tym będą pisać. No i co, to może fajnie, jak gazety piszą, no ja, ale moja mama się dowie, że kurza.